Esther bung 4. Mordekai in Esther panpihna a ngen. Huchiin thil kihih tengteng Mordekai in a theihin, a puante a bot kek a, vut toh saiip puan a silh a, khopi laizang ah a paikhia a, ngaihtakin nakpiin a kap hi. Kumpipa kong maipha in a hongpai a, saiip puan silh mi kuamah lah kumpipa kongpi sungah a lut thei kei hi. Huchiin bial chiteng a koilai peuh ah kumpipa thupiak leh a thubawl tunna ah Judate lakah nakpi taka sunna, an ngawlna, kahna, mauna a om hi. Huchiin mi tampi saiip puan silhin vut lakah a lum uhi. Esther nungakte leh a heutute a hongpai ua, a thu amah a hilhta hi uhi. Huchiin kumpinu a dah mahmah a, Mordekai silh dingin puan a khak a, amah akipan a saiip puan lakhe dingin, himahleh a sang kei. Huchiin Esther in Hathak kumpipa michilgehte laka khat a sam a, amah vil ding a kumpipan a seh Mordekai kianga hoh dingin thu a pia hi. Hiai bang thu ahi, bangziakin hichi ahia chih thei dingin. Huchibangin kumpipa kongpi maia om khopi mun za ah Mordekai kiangah Hathak a va pawtkhia hi. Mordekai in a tunga tung tengteng thu amah a hilh a, Judate adia amaute hihsiat ding kumpipa sumbawmte a Haman in dangka sum piak dinga a chiam zah geih a hilh hi. Huailou leng Esther kiangah lak ding leh a kianga puan ding, amaute a hihsiatna dinga Susa a thupiak, a thubawl piak khiak laigelh kiteisawn amah a pia, kumpipa kiang a va hoh ding a, a hilh dingin a kiang thumna va bawl ding leh a mite adia amah a va ngetna va bawl dingin. Huchiin Hathak a hong a, Mordekai thute Esther a hilh hi. Huchih laiin Esther in Hathak kiangah thu a gen a, Mordekai ading thukha a pia hi. Kumpipa sikhate tengteng leh kumpipa bialte a miten a thei kilkel uhi. Mi kuapeuh numei pasal leng sap louh a, kumpipa pisa sungnung zaw pen a a hoh uleh amah adingin dan khat a om a, sihsak ding chih leh a hing ding chih a, kumpipan dangka eng kumpipa chiang a letkhumte chihlouh ngal. Himahleh hiai ni 30 sung kumpipa kianga hongpai dingin sapin om nai kei hi, a chiin. Huan Esther thute Mordekai a hilh uhi. Huchih laiin Mordekai in Esther kianga dawnna va tun nawn dingin amaute a chi hi. Juda tengteng sanga kumpipa insunga nang na suahtak tuan ding kingaihtuah het ken. Nang hiai huna bangmah gen lou a na daih dide leh mun dang akipanin Judate dingin panpihna leh hutkhiakna a hong om ding a, himahleh nang leh na pa inkote na mangthang ding uh. Huchibanga dia hong lal na hih mel kuan a thei a. Huchiin Esther in Mordekai kiangah dawnna va tun dingin amau a chi hi. Kuan inla, Susa a om Judate tengteng kaikhawm inla, kei adingin an ngawl unla, ni thum zan hiam, sun hiam nek lah ne kei unla, dawn leng dawn kei un. Huchi mah bangin ken leng ka nungakte toh an ka ngawl ding uh. Huai chiangin kumpipa kiangah ka hoh ngeingei ding, dan bang zaw ahi kei a, huchiin ka man leh mang ka hi mai ding, a chi hi. Huchiin Mordekai a kuan a, Esther in amah thu a piak tengteng bangin a gamta hi.